Hallelujah. Amen. The still waters. Verse number 3. Hallelujah. There are times ebomini sithe I'm giving the niggas isizathu why a shepherd over your life. There are times ebomini apha khona umuntu usifumana unomvane noma unemali bathi umvande kufikela wonke isizungu noma isizungu sifika wonke isiyalu siyamfikela umuntu wonke umuntu adasifumane balabala noma ngayo yonke into noma ngaye enyangeni abuye athi ndivele enyangeni bathi ixesha lesithukuthezi elokuthandatheka komphefumlo kufikele onemali kufikele nongenamali kufikele ogulayo nophile qede kodwa ixesha liyamfikela umntu elesiyalu umoya womntu uthandatheke noma ngatshinto noma imali ngamnqonga kodwa eve kodwa imana yanelanga umoya wam uthi Davide kakethetha kwincwadi yendumiso moya waka utsitsilela Jehova Jehova fela moya waka ukafumana uphumulo moya wami uyawufumana ukuphumula kuThixo kuphela. uDavide wayenayo imali wayengumkani enazo zonke izinto kodwa sivekhalela umoya wakhe esithi ngaphakathi kwami umoya wami uyanqwila umoya wami uyakhala awuphumlanga ngoba ukuphumla kufumaneka kuThixo kuphela. Iposition zangimncede imali zangimncede yonke into nesakhono sakhe but the only thing ayifumanisa uba uyayidinga it was God not abantu. Kunamaxesha apho khona ukudinga uThixo kuphela engadingi umuntu kakeza ushiya umhlaba akadingi bantu ifuna into yoba uphi uThixo ngiyawushiya lo mhlaba uphi uThixo ngizawuphupha ingaba ndiyaphi ngoba inyama ifumene zonke izinto kodwa ngoku bayikhalelayo umoya wayo umoya wena udinga uYehova songela xesha xa uphile emhlabeni ngexesha lokuthandatheka udinga umalusi ozawubuyisa umoya wakho athi buya moya kaNozelazi buya moya waRatile buya asihamba Jesus Erika Soto ohlabula moya wakho. Hallelujah. Batho bantu ha we hlabula yazi inkoko ushimani into bese idodwe belithe uyifumana mhlawumbe lesayidini ikhathezithe kele xesha lokuthandatheka kinako ya haya usoka mthetha uthikiteza ukuthi phakamisa uqobo uma ninibona kinse ngumusa niyabona kinse yebo ngumusa uma ninibona kinse yebo ngumusa nibona kinse yebo
kupreswa emntwini abantu bayazibulala xa kufikwa kule ndaba yokudandatheka bayazibulala abantu akudalanga kwenye yezilali zethu kulomntu okuthiwa ubulele intombi umntana around 16 years ake gqiba mbulala nayo bayozibulala bayazalana umbuzo uthi umbulalela umbulalela thina ungamyeka phi balixesha xa kufika kule indawo people hang up themselves, they commit suicide because this has not been addressed in their lives. So xa inga-addresswanga indaba yomoya noba umntu angaba nantoni kodwa umoya uyanqina ngaphakathi umoya awonwabi. The person of your soul, when it's not addressed, you will end up killing yourself. You will end up behaving anyway. Why? My soul has no rest.